guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Mas Eko Official. Kali ini untuk pemotongan padinya sudah selesai guys. Hah? Sial yo ora lah bahasa Inggris. Lha iku bahasa Inggris ya. Nah, seperti ini guys, kali ini sudah selesai kan untuk pemotongan padinya, sudah rampung semua. Dan kali ini mau dirontokkan padinya guys. Jadi untuk peralatan rontok padinya seperti itu, dan itu juga rakitan sendiri dari besi, dan pakai dieselnya cak. Kok malah angel cupe kok. Cupe. Ya iya, cupe kok. Ini bensinnya bawa isi deh. Gas ya. Gas ya. Jadi untuk perontokan padinya seperti ini. Ini fungsinya layar untuk tempat nanti padinya kalau sudah rontok, dan nanti padinya dimasukkan di situ. Oke guys, jangan lupa untuk subscribe channel Mas Eko agar bisa lebih berkembang lagi dan lebih bersemangat lagi untuk bikin konten video. Dan untuk selanjutnya ya bisa dibagikan videonya melalui sosial media media sosial kalian. Oke guys, dan thank you. Nah, sudah bisa guys, tadi aku hidupkan sudah bisa. Jadi seperti ini, dan itu bapakku mau bikin yup biar enggak panas ya, layar seperti itu. Tenda, bikin tenda biar enggak panasan. Pasang di gitu loh. Diceritain. Wes, bikin cek no. Lili. Iki cepno. Pak, hei. Iki cepno urung tak cepne. Urung tak cepne iki. Aku iso cepne nggo kamera.
oh pateni. Oh kebanter. Hah? Ora sih jajalan deh. Kuwi lho. Hah? Wes aku demes. Orang maksud ini ini video gitu. Jadi seperti ini guys, diambil, tak potong lagi, lalu dilakukan. Gasnya padat ya, ini wajar, bisa ketarik masuk guys. Ini karena apa sih? Oke guys, jangan lupa guys untuk like, komen di bawah dan subscribe channel ini agar bisa lebih berkembang lagi dan semangat untuk bikin video. Jadi seperti ini ya untuk perontokan tadinya. Dieselnya itu pakai diesel biasa kecil guys, dan berbahan bakar bensin. Bahan bakarnya bensin 1 liter bisa untuk 5 kali ya, 5 kali perontokan seperti ini guys, bensin 1 liter. Oke guys, sekian dulu. Jangan lupa untuk like, komen di bawah dan subscribe channel ini agar lebih maju lagi. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti ya setelah panen ini nanti aku mau traktor seperti apa untuk traktornya ya, makanya subscribe channel ini. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sampai jumpa.